Van Biak Ar. Nang ka hal le nihin ah kan nau le cu Thantlang an chuahtak cang ti an ka chim ko le bia an hman ka chim ko law ralringnak kong zong ka chim chih law ka duh ko. Nanmah lei nan chuahtak nan ti keimah lei nan chuahtak an chuahtak lo ka ti ve ṭung e. Zaanglei tiang ah cun um ko cu. Zeitindah kan le bia hman rak kan chim kan ti hna le bia hman lo cu kan chim bal na maw? Zeitindah kan leh te hna lai? Thantlang chuahtak nanmah nih nan ti keimah nan chuahtak lo kan ti ve hna zeitindah kan leh te hna lai ka thei ve lo. Nang ka hal le kan leh hna lai li kan chim hna lo cu. Nanmah chuahtak hna seh kha mipi ralkap hnuan sau cang le Thantlang peng Hakha peng i ralring ong kan ti ko hna lai. Atu naite atu naite lai ka thla lai zong ka chawn ko hna. Kanmah tu nih an ṭhuat hna mu. Zong faten Laimi a pui tuk atu lio kan dir biavai vuat wala mipi pakhat le pakhat kan hleng tuk. Atu na lai pathla hlan ah khi ka le Kawlrawn lei um zong nan ka hal, Laitlang a um zong nan ka hal, Mizoram lei a dang um zong nan ka hal le cucu thongpa le nan ti. A salo tuk min Michael Van ti pawl nih nai ah an chimmi bia hna kha maw a thar an nan ngei ṭhan le biadik ah nan ruah sual ka thei lo maw Chin pa chimmi kha Chin pa nih Thantlang ralhrang nan control dih cang an ti tiin a chimmi pawl kha a hlan video kha maw a thar nan ngei ṭhan ti ka thei lo. Atu ah Thantlang sau tak hna sala saupum mipi zong nih an than ko hna la cu. Ti sopum le zong na than ko hna la tlangrua zong um ti vanzong zong um ti Thantlang pawng um minung hmanh nih khi a kan kan ralkap pawl nih hnuan sau tak man ka chawn cang lai sau tak lo maw Thantlang khuachung kan ralkap nih hnuan sau tak lo nan thinphang hlah Bawi Sang, zam kan hau lai maw va kan fiang first ah na kan leh lo cun na li kan ngai ti lai lo. Na ka nangmah na ngai ngai lo ka buainak um lo. Ngai ti zong kan fial lo. Li kan chim bal hna lo. Nan zam zam lo cun na mal nawl ko cu zam hlau zam kan ti fu hna lo. Chim duh cu Thantlang ah cun Thantlang cu kan ralkap nih an chuah tak lo mi cu an chuah tak lo mi cu zeiti dah ka tuah lai. Ho mi si Bawi Sang timi hi. Ka page bia hi zangfah te rak ka ngai piak an ti bak hna lo mu a ngai fom ngai ngai fom ngai hlah na kan chim zok lo cu kan ngai ti la lo ti phu hna bia cu min upa mifim bia zong lo lo eh nan fom sila ngai nan fom ngai hlah keimah hloknak ca ka chim em lo mipi nan luat mipi nan luat dang nan him nak ding ca ka chim le ka phuan mi si nan du la ngai nan du ngai hlah puainak um lo Li chim lo te ram ca kan ṭuan nan sin hloknak zeihmanh kan hmuh mi um ṭung lo. Mipi tangka zong kaa cawm lo li chim lo te. Rianṭuantu hi nan sal bantuk na kan zoh le na kan ti tuk cu. Bawisang li ti nang sen Thantlang khi va kal le va zoh. Kan ralkap an tor an um an zam lo. Thantlang zong khan 20 dih. Cun pa na si a tuah kal tu kha pa pakhat pi nih zam lawng nan tuah. Nan ram hi zeitiah dah ven nan tim ve? Zam le tlik lung te cu nan tuak e. Zam le tlik kong tiang kan mah na kan mawhchiat i rak kan chim zok li na chim ba nge na kan ti cu. Na kan hal ṭong biadik kan chim ṭong hna. Biadik kan chim mi hna. Zei ka ti la kan mah tu na kan mawhchiat. Biadik na kan chim lo ahcun kan zoh ti hna lo ban nan duh le zoh duh hlah ngai duh hlah a ngai fuam mi le zoh fuam men um ko an tor. Ka cu li ka chim lo mi dang tu mi hmai ka zoh lo. Chin information mi dang tu mi hmai ka zoh lo. Bawisang zam kan hau lai maw chim ko. Na zam fom fom lo cu nangmah nawl si ko cu. Thantlang ah ralhrang an um ko, ralhrang an um ka mipi ralkap zong an um ko. Ralhrang zong an um, kan ralkap zong an um ko. I an um veve ko e, zam zam lo cu nangmah nawl si ko cu. Ka cu pa si mi pa pakhat si mi nih ka zam la maw kum la timi lawng te cu pa lo an ṭhing tuk. Um ko seh ka le tia lo le Thantlang lo lo se ka mipi ralkap an um ko mu an zam lo mu. Ai ka mipi ralkap hnu an sau lo mu. Cun le ka mipi ralkap hnu ta chun a va sau chung hna hmanh selaw khi Thantlang peng ah ka peng ca kha ṭi tuk awk ca um lo. Kan ralkap hmanh an si kho to an zuam ko lai. Le chim ka dum zeidah si ti ahcun kan ralkap hna ca khan a si kho tuk tu rabom ra dirkam ve ko hna. Ti cu pia tein ka chim ko. Ah midang media bantuk ka si lo, mi hmai zong bia chim mi le velai thiam mi ka si lo. Ka thei mi le ka hngal mi ka ral ṭha tein na sinah ka phuan ka chim. Cun le live ka chim ka phuan midang tuk in live hmun live chimnak in tangka hmuhmi zong ka si lo. Ka peicha tangka fung kha zong ka hmu lo. Keimah hlawknak ca zeihmanh ka tuah mi um lo. Biate chim ahcun dothlennak ka tuahmi chung zong in mipi tangka ka paw kaa cawm lo. Fenrai si online chung nan thaw nan ve mi kaa cawm lo. Keimah tein kaa kawl kaa vei dothlennak ka tuah zei poah ah. Kan pu le nan ti hna nih nan nek hna ning cu a dang zanzan ah pakhat nih a ka chawn kan pu le hna pam phu nih bia ti hna cu ka cu ka duh lo nangmah zei naa rel ka ti ko hna ka cu ram thum mi cheu kha zong pete ka chim lo. In tlun nunnak pek in vei ram ca rian an ṭuan lio ah cheukhat nih kan pu le zeirel lo phun le pam phu nih bia ṭhalo nan ti nan vei hna ka cu ka ngah lo ka ngah ve lo. Kan bia zong rangfah tein rak ngai hrimhrim kan i ti hna lo. Bia te chim kan ti hna lo ka cu. A duhmi nih ngai hna seh. Ram le miphun dawtnak in zeipaoh bia dik in a than hna i nan nan sinah thil sining ka chim kan phuanmi si. Ka chim cang ka cu ka ngahchia te India ram ah a ṭhang lianmi ka si, ka umnak si. India sinak zong tam tuk thil ka ngeihmi a um. Le chim ka duhmi cu ka ram ṭha seh law ka ca hlawknak pakhat hmanh chuak lo. Miphun le ram ca rian kan ṭuan. Chungkhar siaherh ding zong ka ngei lo. Na pi le fa zong ka ngei lo. Siaherh ding ka ngei lo. Tlangval pakhat ka si. Ka ram ca thi ding kai manh. Le chim duhmi cu keimah hlawknak ca zeihmanh ka tuahmi um lo. Rian ka rian ṭuanmi kong he pehtlai minung tam tuk in nang ka ti cang. A fak ngai minung sinak in cu i ti pa ve kan hau cang. Nan duh le a kan na kan vualpam nan duh le na bia kan ngai ti lo nan duh le nangmah li hrawl in nan chim bai ngia nan ti. Le Chinland information nih a kum kum in thong ka chimmi chungah tete ka ngeimi evidence ka ngeimi lawng ka chim ka phuan. Keimah bantuk ah hohmah nih ralram ah kal in thil sining a va langter le va zohmi an um lo. Kan nunnak hmanh kan nunnak nakin kan ram le kan miphun ka dawt deuh i ka si kho tawn kaa zuam. Cu bu deh fak tuk in a kan ti tawnmi cu khatte le cun khi minung le kam cu a fak ngai nai kha nan chim ruang kha ka long dong la mo te dong nei mam hla thong cu pe zong kan than kon hna la timi kha tuzan ah chim chi le phuanchi ka van duh mi si. Private ah ka chawn mi zong nan tam cung cu a ka vual pa mi zong nan tam cung cu nan nan CNA na zeihmanh nan si lo e laktlak zong nan si lo a ti mi tam tuk nan um cang cu ka sinah a phunzai mi nan tam ngai cang. Na a ram ca ca miphun ram le miphun ca pe kan tuan cu lungsau pe kan hau cu ka ti in zei ti poah ka lung a sau. Keimah hnemtu zong ka ngei lo, keimah lung kum peng ke cu hnemtu zong ka ngei lo. Keimah le keimah ka hnem ṭhan peng, keimah le keimah ka ram ca ka ram ca keimah pakhat ka chambau keimah pakhat nih ka ngol tak ahcun ka ka ai aw ah the Chinland information bantuk in muilang bak in atu lio kan dirhmun ah dothlennak ah bia chim ngammi an um an um ti hna maw timnak ka ruat tikah thil sining ka a langter ngammi an um ti hna maw ka ti tikah khi hnu ka sau duh lo keimah le keimah thazang ka pek le ka hol ṭhan peng si. Acu si lo i a caan ah na kan ti dan tete hi a fak bak aw. Kan nu le kan pa hmanh nih a kan vualpuam bal lo, kan nu le kan pa hmanh nih a kan si a kan ti bal lo. Dothlennak kan tuahmi kong he kan nu le kan pa hmanh nih bia ṭhalo a kan ti bal lo. Kan chung le hmanh nih a kan ti bal lo cu mu tu ka dothlennak chung he pehtlai in. Dawtnak he bia kan chim lio ah zeirel lo tuk in min a kan ti tawn le a fak ngai cu kha le cu le kha kha ka chim ruang kha mipi ka kan fuat hna lo mu. Hmailei ah kan lungfim seh ti kha ka duh ka duhmi a si. Laimi cu a pawi tuk pakhat le pakhat he i upat kan thiam lo i soisel lawng kan cak. A lar Chinmi cu a lar minung si le thlak hei ti phun soisel hei ti le dodal lawng te kan hmang ca khan ka van tel chih duhmi si. Le zei si poah kan bia chung le ṭhan usila Kanaan lei hin kahdohnak van fak ṭhan cang i mipi ralkap nih Kanaan le Khampat he an lak ṭhan te la lak ṭhan te la lo ti ka thei lo. Kanaan le Khampat ralhrang nih le Russia van lak i mipi ralkap nih an nam ṭhan hna i an ṭhuat ṭhan cang hna timi kha tuzan lei ah tuzan ah chim ka van duh i tuchun ah Tuchun ka chawnh hna tiang kha cu ralhrang lei a thimi ruak a tam ngai cang. Cun hliam a tuar tete zong ralhrang kha an tam ngai. Le kanmah lei zong kha thimi cu ka thei rih lo, ka chawn tiang hna kha cun hliam cu kanmah lei zong pakhat hnih caan hi a um ve i an hliam kha a fak tuk lem lo. Le zei si poah mipi hna Thantlang zong tu ah kahdohnak a fak chin lengmang. Kan ralkap hna an zam tite thawngpang dik le hman lomi tite Ka ti la Thantlang tu ah kan ralkap hna kahdohnak fak chinchin an ṭhua ko. Le Thantlang zong he tu ah kan sung thai lai ti ruat hlah u ti. Mipi li kan chim hna lo maw kan dam ko ahcun nanmah nan ṭhawn ko ahcun Falam siseh ti Tongzang siseh atu lo la si ralhrang umnak cun Thantlang le Hakha zong he Pathian nih caan a kan pek lai i kan dohthlennak hi kei cu ka zohnak ah kum li kum nga cu a rau rih lai tiin ka ruah. Kum li kum nga hin a rau lai tiin ka ruah i thil he a van thleng cuahmah te ṭhan te ko lai. Kan ralkap hna zong nih ṭha tein timhtuahnak an ngei i mipi luatnak nan hmuh khawhnak ding caah Thantlang kong siseh, Hakha kong siseh, Falam kong siseh, Tongzang kong siseh ti an buaipi cu ma. Atu Kanan lei zong cu Khampat lei zong kan chim cang hna kha. Khampat le Kanan mipi ralkap nih an lak cang an ti cu a dik maw a puai tuk in an ti. Online song ka chim kha ran thim phang hlah mipi ralkap nih an ṭhuat ṭhan ko lai an ka ṭhan ko lai an si kho tawk an zuam lai kan ti hna. Ka chim bantuk in zahan zan in kahdohnak an thok ṭhan cang i ralhrang pawl khuachung ah ummi mipi ralkap nih an nam cang hna an ṭhuat cang hna. Le Kanan lei mipi zong kha rak i ralring cang ralhrang ca ralphaw ṭuan ti lawng timi kha ca chih kan duh hna. Kan hnu lei i Kanan le Khampat an sau takmi chungah khan mipi ralkap le an thin a fah a hong ngai maw? Zeiruang dah hun ti ahcun Khampat le Kanan le ummi mipi cheukhat kan mipi ralkap nih zam u kan kap cang lai han ti hna an zam duh lo. Minung 40 sawm an zam duh lo i ralhrang pawl nih an tlaih hna ralphaw an hman hna tikah kan mipi ralkap nih kau an ṭha ti lo. Kau an ṭha ti lo ah kan mipi ralkap nih hnu an sau tak hna i Khampat tam Khampat le Kanan pawl kha ralhrang nih an control mi si. Le tu cu mipi cu tuchun in nan zam dih ti cu ka theih. Le Zack Fighter withdraw zong kha a fak tuk caah nan zam dih i an a ka lio ah khan kil ṭhan ti hlah mu. An a ka lio nan kil ṭhan ahcun nan meithal meithal kuan le nan cel hna ai tong ve sual ahcun kan ralkap ram chiat te hlah. Kha ka mipi zong nih ram chiat te hlah. Kalay khi Falam media cheukhat le Falam media cheukhat an si la hlei mu. Falam media cheukhat nih li hrokhol in mipi ra CC ralkap nih an kaan hai bang NUG ralkap nih an kaan hai timi kha mipi an tha timi kha a lang kho te men lai. Kha pawl kha mipi chim ngai lo ruangah ralhrang lei an ṭan i ralhrang he an um ṭi ahcun ralhrang maw si mipi ti zong thei si ti lo ka lio ahcun maw e an thi si lai kha cu ram chiat te hlau timi kha ca chi kan duh hna se. Khualngo ram ah thlakhat ah mi Falam peng mipi tingli an liam ter hna timi zong li hrokhol te an chim mi zong kha Khualngo lei HPO lei an hruaitu pakhat nih tuzan fianternak tu zong ko kha Chinland Forum si ka chim zong kha ka cu tha tein ka si kho tawk tein korong lei pehtlaihnak ka tuah hna i thil sining hin cu langhter awk tha ko chim awk tha ko ka ti mi lawng nan sinah ka chim i tha tein hruaitu hna le thil thei mi hna ka chawn hna hnu lawng nan sinah ka chim mi si ka puan mi si le zei si poah a caan ah minung ka si ve thinhung kho ka si ka bia cu a cian caan um la hak caan um la mipi tu na the Chinland Formation he atu lio kan dirhmun ah ral ni le tlawmpal kan ral ni le kan diat pa a van har ngai cang ca a lung hna van fak pa ve i a bia a thin ha van tawi pa la si ti tu rak ka thei piak law ka mipi hna nan cu fuatnak ka ngei lo ka ka rian cu nan ma dawt le venhim kan ram venhim kha si ko timi kha chim ka van duhmi a si le kan sungmi kan sung thai lai tinak si lo ralhrang sin in kan lak ciami kha kan chut i atu kan mah nih kan chut ṭhan te ko hna lai le Zeikatila a caan a phak tikah a caan ning te the Chinland Forum bia ka chimmi hi a tla ṭhan te lai timi kha chim ka van duhmi si le mipi na lungre thei tuk in um hlah u hnapei dong in um hlah u Pathian si tu thlacam ko lungkhat rian ṭuan ṭi si timi kha chimchi ka van duhmi a si. Cu ve bantuk in ramthumnak ummi supporter supporting le supporter pengtlang supporter le supporting nawl kan duhmi hna pakhat a um. Cucu zeidah a si ti ahcun Atu ah one comment in CC chungtel i Chinland Council chungtel ah one comment le one army an kal khawh lonak kong he pehtlai in zakhat ah 80 he ramthumnak ummi cheukhat nan si nan dihlak nan si lo maw? Pengtlang a malpi mi nan tam tuk e. Thazaang nan pek dah nan luan. Cucaah one comment one army an kal khawhnak ding caah ramthumnak um leimi nih a ummi nih hruaitu mifim hna nih pengtlang upa hna nih ramchung ummi hriamtlai zong hi forfialnak te bia ka chim cang law rutawrel cang timi kha chim ka van duhmi si. Atu ah lihchim lo tein atu lio kan dirhmun i Thantlang dirhmun van chim ning law kan ral nih khan thei sulak te ca ka chim duh lo a si. Ka lungtlin lomi le ka lungfakmi a tam ngai te cu. CC chungtel phu zeizah dah Thantlang na tel timi zong hi mipi nih nan thei hna dak maw? Nan hngal hna dak maw? Ṭha te khua kan tuak a hau. Zei ruang dah kum thong hnih le kum 20 le kum khat in kum thong hnih le kum 20 le kum li tiang ṭha tein CC CNA tang CNA comment tang te ah CDF ral an tuk ko. CNA nawl ngei tein ral an tuk i teinak tampi a kan hmuh piak. Ralhrang zong tampi a kan tlaih piak. Chinram ah min a thang, tlangcung hriamtlai nih an ṭih, upatnak an pek. Chinland Council ralkap cu an ṭhawng an cak an ti. Kum thong nih le kum 20 le kum li a van ti. Kum thong nih le kum 20 le kum nga in zei buainak dah chuak? One comment timi kha aa hlat cang. One army lungthin aa hlat cang. Ralkap thinlung a thlaumi hruaitu tampi an um. Zei ruangah? Ramthumnak ummi. Ramthumnak ummi nan ra tlung hna tampi. Na ra tlung hna i ṭha te ah na zohkhenh hna welcome ti hna tikah nan nan kir ṭhan tikah Pengtlang hriamtlai cheukhat an ṭhat hna lawngte nan va chim nan va vei tikah a thei lomi le a hmu ve lomi nih khan an zum tuk ve tikah hriamnam thazaang nan ṭhawnter ralkap thazaang nan van ṭhawnter tikah CNA zuamcawhnak lungthin um. Thangtlang angka i a dong lai hrawnghrang ah khan buaibainak a chuak cang. Zeidah chuak? Zei bia dah chuak mah in khan? Mah hlan i bia chuak maw? Thangtlang angka hlan ah Matupi, Rikhuadar ti, cun Lailengpi ti, cun khi hmun dang ka dang ti tongzang ti pawl angka ti pawl ah sisi ralkap nawl ngei lo an um maw? One command one army lungthin a tlau maw? Tlau hlah. Ya Thantlang ka cang ka tin one command army one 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 command lungthin a tlau. One command a tlau. One army lungthin a tlau. Ruang nan tuak bal ma? Zei bia dah chuak Thantlang ka lio ah? Zei mupi dah a chuak? Zei mupi dah lar? Hakha mupi lar ko lo ma? Thantlang mupi lar ko lo ma? Pengtlang mupi lar ko lo ma? Pengtlang hriamtlai lar ko lo ma? Pengtlang thazaang lar ko lo ma? I zuam ca i zuam cawnak bia chuak ko lo ma? Zei ruang ah chuak? Nan tuak bal maw? Ram thumnak mi cheukhat nih CC hruaitu nan mawhchiat hna ram ram chuang mi ti. Ram thumnak mi nan mawhchiat hna. Zei ruang ah dah hi bantuk hi a chuah? One comment yan duh lo, one army yan duh lo. Zei ruang dah chuah? Ram thumnak lei nan tuak bal maw? Pengtlang upa cheukhat zong nan ka chawn cang, an lung a fak. Ka sin an an phunzai. Nangmah tin online chung rak kan chim piak cang. Keimah nih chim ka duh bak lo. Kanmah kanmah kan buai sual ka ti le ka sum peng. Nan tuan ka ka tal pa ko lai. Nan van tlu nan van vei tikah ṭan thlor in kan ṭan thazaang pek thlor in kan pek hna tikah zeidah cang ti lai timi kan tuak ti lo. Nan van tlung security an lak pinah ṭha tein na zohkhenh hna tikah nan tawn bal lomi ram thumnak ah cu aw rian ṭuan le ve lawng cu si i rakam zong nih palek zong nih cu security an lak piak bal hna lo i rawl an pek bal hna lo i meithal an cawng bal hna lo tikah Laitlang nan van tlun tikah kan ralkap pawl nih meithal an cawng an ve hna tikah an daw deuh tu si dih pengtlang hriamtlai cheukhat nan upat hna i nan dawt hna i nan tlun tikah vancung tiang nan cawisan hna i A bui sang ti bai hong se. A her lo mi ka chim lo. A her lo mi nan ti mi ka her tak mi se tu mu. A her lo mi nan ti mi ka her tak mi se. Laitlang nan tlun tikah na cawi sang tha te security na lak piak ti na lak piak na tikah nan tlun than tiah zeidah a cang. Nan Khrihfabu te nan society ah ummi pawl nih Laitlang na tlun zeidah law kan ralkap zeidah law na ti hna tikah An sin i na van chim na van vei na van vei hna tikah a hmu lomi an zum ve cang. A kan ralkap pawl a dik lo an pal ka tinak si lo. Lungṭhawnnak kha peknak ding ah nan pek lo tikah an thazaang van ṭhawm ve cu ma i an thazaang van ṭhawm ve cu ma me tu ah kan nih pengtlang kan ṭhawng ko kan nih pengtlang hriamtlai ṭha hriamnam a ṭha deuh kan nih pengtlang ralkap an ṭhawng deuh timi lungthin a um tikah Ralram ah an um tikah zeitidah na ti? Commenter kan ngei ve ko. CNA comment tangah zeihmanh a kal a du nih a kal ti lo. Kum thong ning le kum 20 le kum khat in kum thong ning le kum 20 le kum li tiang tha tein CNA tangah comment a kal ko mi kha. Kum thong ning le kum 20 le kum li a di bak in ram thumnak in tlun hram nan thok cu ma mi. Na kan tlun tak hnu cun nitlak le valpa aw na lung ṭha ve hna ma timi hla kha a chuak cang. Sisi le kei cu e kan i hlat cang timi phun i mu thungpui hla kha Chinland Council le kei cu kai hlat cang timi kha lungthin ah chuak thluahmah ko cu. Kha ṭha tein nan tuak a hau. Chinland Council hruaitu bawm CNF CNF mawchiat hlau lichim lo tein CDF hruaitu mawchiat hlau virus atu tu hong nan si nan di ram thumnak ra tlung nan dihlak ka ti nak si lo aw ram thumnak nan tlung i nan kir hnu ah zei thi dah cang nan theih mah lawng si lo zu zuar kong hna zu din kong hna A hlan ah an ra ding an ei ko lai ralṭha tein tu buai dang a chuak lo cu. Ram thumnak lei ah na tlungmi ka nan dihlak selaw cheukhat nih nan tlun tikah kan pu le a ca te zun din mi nan hmu hna i nan nan society nan pawngkam mino media cheu sinah nan chim tikah online chuak pakhat nih a ṭialmi kha media dang nih an copy cio i vawlei kili a lang dih ko cu. Cu hlan ah hin tuah ṭung lo. Chinlong kong he pehtlai Chinlong Chinlong City ti Victoria headquarter siseh CDF umnak seh hna seh kong he pehtlai bia ṭhalo te lo thil ṭhalo te a chuakmi he lihchim maw ti cu mipi cheukhat ram thum ah ra tlungmi nih nan tlun hnu ah nan chim nan vei tikah media nih pakhat nan lakmi kha mi dang pakhat nih a ṭial tikah a dikmi si maw tiin pakhat le pakhat kha na hlat an vei tikah a thei lomi zong nih kha a thei pungsan nih atu Thantlang ah ralhrang a um rih ko mi zong kha Thantlang an zam tak ding ciang an ti bantuk in khan a thei lomi nih a thei pungsan nih pakhat sinah chimmi kha pakhat nih a lak ṭhan i bia kha a si lo si lo ning a kal dih cu. Le a dikmi si ko ke cu ka chim ko nan dihlak na si ti dah a simi nih nan thei ko lai. Mah ka chim ruangah khi nang ka fua sila ka fua ko. Ram ca ram dawtnak lungthin he dothlennak kan tuah teinak hmu kan duh. Zia teinak hmu kan duh one comment um kan duh lo. Ram kan dawt kan ti one comment um kan duh lo. Miphun kan dawt kan ti one comment one army um cu kan duh lo he. Zeidah ruang si? Mipi a caan ah hruaitu cheukhat ruangah mipi tampi an lungdongmi zong an maw lo te. Nan tangka an thaw duh lomi zong an maw lo te. Kan si kho ve lo cu. Atu ah zeitin dah mipi cheukhat an ka chawn tikah ka ti kanmah lam kanmah ha one khom he one army kan kal duh lomi cu zeitin he ra kan tai kho la timi lawng te cu keimah van si ter ve hmanh a har bak ko. Keimah tu nih thazaang ka pek ṭhan i keimah tu ka ka chip a sa lo cu kan tai dih ko hna la a ṭha cuahmah ko ka hei ti hna i ka leh hna cu. Kan ralkap thangchiat, kan ralkap a mualphotu hin kanmah Laimi lila kan si. Kan ralkap thazaang a dartertu hin kanmah Laimi lila kan si. Kanmah ralkap thazaang kanmah ralkap pengtlang le pengtlang a buaitertu CC ralkap le ralkap lungrualter lotu hi kanmah Laimi thotho kan si cu. Laimi cu a puaitu kanmah le kanmah kan hrawh dih. Kei cu kan chim cang hna, ka ngakchia tein Kawlram ka chuah tak i Chinram ka chuah tak i miphun dang ram ah ummi ka si. Hi bantuk lungthin zong ka kanmah le kanmah i rem lonak zong ka thei bal lo ka cu. Kei ka umnak te hna cu Hakha le Hakha hna cu kan i ṭan tuk, kan i dan, kan i daw tuk hna cu. Dothlennak chuak ka van lut i the Chinland Information ka van ṭuan bak i Laimi kan thinlung kan dihlak cu si lo maw? Cheukhat a mak ni cu a mak tuk. Kan na timmi le kan tuahmi tu kan na fiang lo cu. Atu tiang ah hin kan na fian ko bu a ṭuan lo a ṭuan duh lomi kan tampi cu. Kan na timmi cu Chinram Chinmi nih ram kan ngeimi kanmah te uk khawhnak ding caah nuhrin kanmah kan nuhrin cavo Myo Hla nih a kan chutmi kha lak ṭhan kha si. Cu kan lak ṭhan khawhnak ding ahcun hriam kan tlaih lo cang ca hriam in kan do hau. Cu kan lak ṭhan khawhnak ding ahcun nuhrin covo Myo Hla sinah Kawl cozah sinah kan lak ṭhan khawhnak ding ahcun zeidah hau? Kan lung a rual hau. Lungrualnak tei lo i tel lo in dothlennak tei khawh si lo. Lungrualnak tei lo in bawlung zong teinak um kho lo. Lungrualnak tel lo in zeihmanh a singpi lo. Inn sak ah siseh, rawchum ah siseh, zei poah lungrualnak tel lo cang lo. Cucaah zangfah kan nawl duhmi hna cu atu lio kan dirhmun ah hruaitu tampi pengtlang upa zong nih one command one army fakpi kan kalṭi khawhnak ding ah le pengtlang CDF zong si khawh ah cu one min pakhat tein khi um hna selaw Zophei e Hakha e Lautu e Hualngo e Zangi e Falam e Thantlang tim loin Chin CDF Chinland Defense Force Tabak in min pakhat ah van dir selaw an min hrimhrim do tam tuk le zeitin kan lung ca rual kho lai ti kan min hrimhrim do tam tuk cu CDF min lawng te bak do phu hlei phu 20 si cu Chin a donghnak ah phi cu Chinland Defense Force Force Chinland kan ti ko nai mah Chinland pheng ah ummi ka pengtlang feeling a tal cu puainak cu One army in kal khawhnak a ṭha bak kan Chin min kan min tu khi tam lo te kan min a tam ah kha cun kan lung cu a vai vuan cu Tahchunhnak kei cu Hakha si te, kei cu Thantlang si, kei cu Lautu, kei cu Hnar, za ka ti la tahchunhnak ah Senthang kan ti tikah tahchunhnak maw kan ti. Senthang sinak kha na lung a tlau lo tikah Senthang na sen Senthang commander ca bia ngei hau cu. Hakha nih Hakha commander ca bia ngei hau cu. CNA nih CNA commander ca a min a bia ngei hau cu. Si kho seh law si kha Pu Khuak Lian a chimmi bia kha tu ah ka uar tukmi cu. Pu Khuak Lian ma se hong ma si ko. Pu Khuak Lian si lo. Pu Bawi Kung. Pu Bawi Kung na chimmi kha thei kho. Ralkap nak in hruaitu an tam duh ti si cang cu. Ralkap nak in hruaitu an tam duh ti si cang cu tu ka dirhmun ah mu. Soisel si lo. A dik maw ti cu a dik ngai ka ti mi si. Pengtlang cio ah khua hruaitu khi va tuak hmanh CDF phu pakhat ah President um, Vice President um, Secretary, Assistant Secretary, Treasurer hei ti tangka kengtu cu ve an um ve hna le. Hruaitu phu khat ah to pengtlang pakhat ah hruaitu a tlawm bik pahra hrawng kan um cang cu. Mah pahra nih khan an an tang ah bodyguard an chia cio cang. Tuak di hruaitu pahra um le mah hruaitu pahra nih an tang ah bodyguard an chia cang cio. An pu le an kalnak an umnak zul hau cang. Kha an bodyguard he va zoh tiah cu sawm pengtlang pakhat ah minung 30 hrawng ka cu hruaitu rianṭuantu le hruaitu he pehtlaimi an si cang. Mah 30 kha hruaitu an i pehtlai cang i CDF phu khat ah zakhat zahnih va si na si lo. Za le sawm ah chungah khan nu tam tu nu ral to kho lo cu pa zakhat um hna seh ral tuk kho men um ti lo cu. Chim ka duhmi cu atu ah CDF um hna la seh ti nak si lo um ko hna seh. Nain pengtlang CDF si lo Chinland Force Chinland Defense Force Chinram vengtu dirkamtu defense a tuahtu ti phu khat min bak man um seh la hruaitu zong mah phu khat chungah khan pengtlang pakul chungah khan phu hruaitu pakhat President, Vice President, Secretary, lai tahchun ah SCS, GS, VCS ti ti GS ti pawl khi um ko hna seh. Mah chungah khan phu kul chungah khan minung pahra hruaitu an um ahcun a za tuk. Phu kul cu CDF phu kul chungah hruaitu pahra um hna seh la za tuk. Kan i cu si ti lo. CDF phu kul chungah do phu khat ah hruaitu pahra cio a tlawm bik kan um cu. Ralkap lei hruaitu an um rih. Biaceih bawi lei hruaitu hmanh ah khan an um rih. A bawmtu an um rih. Rawl chumpiaktu hna, rawl petu hna an um rih. Ti. Kan nga ti lo cu. Dothlennak kan tuah. Mah tiang ka chim ruang kha CDF hruaitu zong nan ka mawhchiat lai ka zum lo. The Chinland Formation ka chim tu dan kha nan fiang lai tiah ka ruah. Cucaah ka chim duhmi kha hruaitu lei zong na si khawh ahhin cun a si khawh ahhin cu hinkhuang cu rak kan rem piak dong timi chim ka van duhmi si. Pengtlang upa hruaitu tampi nan um. Ram thumnak ummi nan si ah, ram chung ummi nan si ah, a min lawng tammi si a phoisi tam lawng si lo tam si loin kan thinlung tu hi rum seh law kan thinlung tu hi cak le ṭhawng seh ti ka duh. A phoisi tam le ṭhawn le cak kha si loin Pengtlang feeling thlau bak in Chinland Defense Force ti bak in one army um ko seh. CNA he phone bak hna seh. Cak bak la hong pengtlang tlangcung hriamtlai an ṭi bak hna la. Ralhrang zong an ṭi bak hna la. Kan nih cu hruaimi nakin hruaitu kan tam deuh cu atu lio ahcun pawinak cu mu. Hruaimi nakin dawh hruaitu kan tam deuh cu. Kha tuzan kan ruah khomi cu kha vel siseh law tlang ka kom lai. Kanan kahdohnak a fak. Te Zack Fighter World Tour nih umawk ṭhalo tuchun ah ṭhuat hna. Thantlang kahdohnak pehzul a si. Thantlang khua chung ralhrang an chuak rih lo timi kha chim ka van duh mi si. Ralhrang he ralhrang nih remdaihnak ser an duh. Zei pipa hlawknak ding um lo. Remdaihnak cu nan lawng ra chia hlah u. Teinak kan hmu hrim lo timi ka chim chih ka van duh. Tuzan kan ruah khom kha vel selaw thalan tu kan pe ṭhan te la. After God bless you. Have fun. Love you all.